Para ka rin babayero yan. Kaya katamo yung ganyan. Pero combiting one and only yan eh. Ay, may kit kumpleto ipan. Balong balde nga babayero kumpleto la ipan. Ika babayero ka, mapamang ka mabulok. Pata palang mga kamabulok combiting. Mga lagas kayo pa. Mabagsik na blamat ilang COVID. Yung asawa ng combiting partner, yan si Lourdes. O, ni Nano At yung dayang Manalo yan. Ah, makanya. Nag-right siya. Ah, yan pala mabilog yan naman lupa. Wow. Magana kaya naman niya, kalupag eh. Magana kaya? Siguro kaya manwalak, pero kaya manwala magana O, ito naman. Eh, nagsasalagsang. O, ini po yung kanta. Tigilan niya po mga kababainan. O, sige. Ing tunay lugod ko keka, ing mapabangnas na. Aroy. May ngaring kape, malapit ng dimla. Uy. Uling ing bisyo mo, dakal sobra-sobra, alak ang popang babayi, aldot benging magbaraha. Eh di wow. San king cellphone mo ating text abasa ko. O yan na. Palablabya pa mo, Nino? ing malarit mong number 2. Patay. Aniya po tang mumuli ka, mag-nervyos kang gusto. Bakit? Pagmamasa kang text, munta ka pa muking banyo. Kami kagadag ka, aliko gumaga. Aro? Aliko magdamdam, kay matsura mong gawa. Potang ako naing misagad masora. Ang gawin mo? Engke kang batuta, Bo. ututan keng bigla. Aray, kumbideng! Pututan ka do! Sawa mo magpayo na ka. Alanak pangamos! O hindi pa, Patimpang! mumuli kang ganing aldo, king ka mag-beer house mo. Aroy! Sobra ka kalasing, babaw kang chiko. E muna balo, mister, itang paniyatan mo, itang kekatang kwarto, gagawan meng inodoro. Sobra lasing ne! Wameyadik na kaking pisyo mong sugal, marlas kang masasambot, merakal kautang. Monti ampong matsyong, lulupking sabungan, diyang karakrus mo king dalan, ke kayang lalabanan. Kami kaganaga, aliko gumaga. Masesyo? Aliko magdamdam, king matsura mong gawa. Potang ako naing misagad masora, ikang pisaliko o kaya isan lang. Kami kaganaga, aliko gumaga, aliko magdamdam, king matsura mong gawa. Potang ako naing misagad masora, ingke kang batuta, pututan keng bigla. Aray! Hikang pisaliko o kaya isan lang. O, yung pa ka rin babayero, magbayo na kayo, eko magyapos kang mong manalo.